อัตถังกิการัยยะปะทะจะเนียนังโมคาปะเวสายะอุจุจะเมียงกว่าในเยนิกาตังปะเนมามิทอมเมียงเปรียสะทอมเอนาเจียทอ ในพระอริยบุคคลที่มาจากเจียบเผลาดอตรังน้องเกเรยาญาณจนเปรเนเปียนเอาโจเตอกันเปรเนเปียนปานเปรทอนีบังเนอเพลิงตรงเพลิงเกลาเจียทอดอกดำ สารตองขยมประการนาสมกราบถวายบังคมเนาความโนตอยกรบเจยนตอปูติยาโมเลสาขยานัง เกเรอปาราจิตตปาลังเกเสเสตตวิปาวคะเรอภิเสกเกสาเปปนะเทียนังทัตตังโสเมียงเกเรียงสุปะเพียตังสหะเตตังสุขะนาว ปรัมจาริสุปัตยะเคนังกายกัมมังเวียจากัมมังปัตยะปัตยะเคนังเวโลกัมมังปนัยทีเตปัตยะเคนาปัตยะเคนานิกาตวาตัทเทปัตยะเคเนโสมานุโมตเนียศึกษามองที่ปีปตอเด Ngày nay mà anh cả ยมพุทธรณาสงฆ์เนมัสการจุมพุทธเพรดาวเมียนพระพีได้พระองค์เจ้าพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธพรหมเตียงพระทอนังเพรอริยสังดาวิโกรุป สมาดาวชีวิตสอบการให้ในสมกระถวายบังคมจุมพวกประกุลมจักรุกรุปพระองค์เตียงกรุปฐานานุกรมตังอ้อขนมแขกปัตตบองเยื่อนี้ ได้บอกแต่งแต่เมียนปฏิคัดคอมปรังแปรงนะพี่เยี่ยมนิมนต์มาดับใบกวงศึกษาตอลขนงสลาเรียนสัตตปทานแขกปัตตบองเยื่อนี้ดอยสิกได้กรุบหนึ่งดอยสิกได้เก่าแกร่ง
hay nên xôm cơ rộp chung phùa lộp cừu nẹ cừu lộp ta lộp dì lộp mì nâng nẹ mì bóng phô ôn bọc xa rầy bút tà bò rí sạch chết chung ngay tăng ôn đào xì cà đầy cơ rộp nâng đào xì cà đầy chết thả là đời giang cà đầy lên đại dương nam khnề thưa nơi thầm mật tiền nơi khnông ngày ni tông ó khnề ngày ni cứ chia thằng ngày sáu bảy cả khẻ bó chnam thọ bằng chư sa bút tất sa cả ra ปี2567ត្រូវនៅថ្ងៃទី13ខែមករាគ្រិស្តសករាជ2024គឺជាថ្ងៃដែលលោកម្ចាស់គ្រប់ៗព្រះអង្គហើយនិងយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងអស់គ្នា តែងតែវិលមកជួបជុំគ្នានៅក្នុងសាលារៀនសតបឋានខេត្តបាត់ដំបងយើងនេះដើម្បីសិក្សារៀនសូត្រដោយសម្ពោធតេអវ៉ាដល់បព្វរិសម្មាសម្ពុទ្ធនិងមួយអន្លើដោយព្រះ អត្ថកថាដើម្បីឲ្យបានយល់ទៅក្នុងអពផងយល់ទៅក្នុងជញ្ជនៈដែលព្រះអង្គទ្រង់បានសំដែងផងហើយរហូតដល់ជាប្រយោជន៍ ដើម្បីឲ្យបានយល់ច្បាស់ដឹងច្បាស់ដោយមានស្ទាក់ស្ទើឬក៏ដោយសេចក្តីសង្ស័យដោយប្រការណាទេក្នុងការប្រតិបត្តិដែលជាសមាបត្តិពទាក្នុងសាសនារបស់ព្រះអង្គ ដែលព្រះអរិយបុគ្គលកន្លងមកហើយលោកបានប្រតិបត្តិតាមហើយរមែងបានទៅប្រជោដូចជាព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់សំដែងអញ្ចឹងមែនត្រង់កន្លែងនឹងឯងបានជាយើង ចេះតែមកជួយជុំគ្នាដើម្បីសិក្សារៀនសូត្រតែកណាបើសិនជាយើងសិក្សារៀនសូត្រយើងមានស្គាល់យើងមានយល់នៅអត្តនិងជញ្ជនៈដែលព្រះអង្គទ្រង់បានសំដែងទេគឺយើងប្រកួតជាប្រតិបត្តិខុសហើយ មិនមែនប្រតិបត្តិត្រូវទេវាអាចចូលទៅក្នុងមិច្ឆាបដិបត្តិដោយមិនដឹងខ្លួននឹងចូលទៅក្នុងមិច្ឆាបដិបត្តិដោយមិនដឹងខ្លួននឹងនេះជំពោះ យើងដែលយើងសិក្សាមិនយល់ក្នុងជំរឿនៃព្រះអស់របស់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គទ្រង់បានសម្ដែងប្រាពីព្រោះប្រសូតក៏ដោយប្រគាថាក៏ដោយរឿងរ៉ាវអ្វីក៏ដោយដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនោះ
sắt tè chia bê miên sẽ cả đấy chơi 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 vòng vòng mình trầm tới chơi chơi tế chia sẽ cả đấy là ép chơi chơi vòng vòng mình trầm tới chơi chơi là ép tế thêm tiền chia lốp cốt tập ạ mình trầm tới chơi chơi là ít chỉ lộ có thật hạ tế hầu quá tập bác rơi ơn sức tập rạc có đau sự phía viết xót xôn tố tế xót xôn tố tế nếu xót xôn tố tế xót xôn tố tế cha tuốc luôn tôi chỉ bảo trong sự này bởi vì vấn đề cả đau ấy sự này cả sâu cả đau ấy chia đỏ cả đau ấy rồi có sự này chỉ phải áp bị thầm ấy cả đau sách tập bạc có cả đau ấy sự phê việt sót sâu tổ tệ hãy biết là sốt sôn tự tế nế. Cứ sốt sôn tự tế chá tú khluôn nâng. Nâng ấy. Nâng sốt sôn chá. Nâng sốt sôn tự tế chá vật thô để chia rõ bó khluôn. Nâng ấy. Vì anh chân chân sẽ tự dưng tới chá mơ. Chân ca sắc xa rồi bỏ dưỡng Mình màu đòi cơn tệ khơi mục nia tế cứ trở tới màu sắc xa ôi mừng mặt nên bán dưỡng ai chriệp nơi khăn ông ở văn ở bọc bệ ông cho bác lọ. Cả nà cho bác lọ hai dường sầm rách nâng pro tệ bạc tán đau mình tiết stơ đau mình chăm bách đập nhẹ đọc tệ pro dường bàn tự tu lọng bí bệ ông ở bọc bệ ông bất bất cọt hai anh chẳng bị rương nhẹ đọt tay cứ dưỡng mình bạch chạm tự vệ nhẹ nhẹ đọt tay nâng dạng mạch nhẹ đọt tay dạng mạch họ thế vì bố dương tự tú cho bà lọ vì cá này nóm rộ bó bệ ổng cứ bán trầm trầu hai vì bố dương tự tu cá này nằm được bảo bảo ông bán trầm trầu hai trăm bảy mươi nè đất tây đấy mẹ hai bảo vệ em bây dương tự tu trầm trầu lấy tiệt pi cả đất nom rồi bảo vệ ông hai dương phật ba nâng tha từ kết đó tròn trạc sẽ đập nè đó tây nâng đại rồi ổn nè sẽ đập nè đó tây để ổn pro ai mẹ mình pro ai ai kêu pro ai với con nữa cha là o pro nè đã tây men chia tre phốt
ពេលខ្លះដែលត្រូវមកស្រួលព្រោះអ្នកដតីមិនជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាចឹងរឿងអ្នកដតីយាយមិនយាយទៅនាំមិននាំទៅទៅយើងគិតមិនមែនទេលោកចាពីព្រោះអ្នកដតីមិនជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឃើញទេ ព្រះអនុនវសកៈព្រាហ្មណ៍បានចូលទៅសាកសួរព្រះអនុនបបិទ្ធព្រះអនុនណានឹងនៅពេលដែលព្រះអង្គបរិនិព្វានហើយតើនៅពេលដែលព្រះអង្គបរិនិព្វានហើយ តើព្រះដ៏មានប្រភិយមានបន្ទុកបដាក់ក្នុងការដឹកនាំនៅគណៈសង្ឃទាំងឡាយទៅឲ្យបុគ្គលដ៏តេញណាដែលឬអត់ឃើញទេនឹងវសកៈព្រាហ្មណ៍ សួរព្រះអនុជាណាព្រះអង្គព្រះនិព្វានណាតើព្រះអង្គព្រះនិព្វានទៅហើយព្រះអង្គមានផ្ដែផ្ដាំតែទុកក្នុងការគ្រប់គ្រងដឹកនាំនៅគណៈសង្ឃទាំងឡាយណាទៅលើភិក្ខុអង្គណាដែរព្រោះភិក្ខុឆ្នើមឆ្នើមសឹកទៅនៅព្រះមហាកស្សបៈក៏ ក៏នៅមែនទេព្រះអនុរុទ្ធក៏នៅព្រះអនុនក៏នៅហើយនឹងដតីដតីទៀតសិតតែភិក្ខុឆ្នើមឆ្នើមឆ្នើមតើព្រះអង្គមានបន្ទុកបដាក់ទៅលើអ្នកណាដែរទៅលើអង្គណាដែរគឺគ្មានតតែសោះឃើញទេ ត្រង់កន្លែងហ្នឹងឯងយើងត្រូវយល់ក្នុងពុទ្ធសាសនាឃើញទេសិទ្ធសាវករបស់ព្រះអង្គសិទ្ធសិទ្ធតជាអេតតកៈមែនទេហើយសិទ្ធឆ្នើមឆ្នើមទៀតទៀងភិក្ខុទៀងភិក្ខុណៃទៀងសាវកទៀងសាវិកាតែព្រះអង្គមានបន្ទុកបដា ទៅលើអ្នកណាដែរអត់ឃើញទេនេះឯងដែលយើងសិក្សាយើងត្រូវឲ្យយល់អញ្ចឹងបានព្រះអនុបដិសេធថាព្រះអង្គមិនបានបន្ទុកបដាក់ទៅលើអង្គណាភិក្ខុអង្គណាមួយទេឃើញទេអញ្ចឹងបានវាសកៈព្រាហ្មណ៍នឹងសាកសួរថាបើសិនជាព្រះអង្គអត់មានបន្ទុកបដាក់ទៅលើ ទៅលើភិក្ខុអង្គណាមួយទេក្នុងការគ្រប់គ្រងក្នុងការដឹកនាំនៅគណៈសង្ឃទាំងមូលទាំងអស់នឹងអញ្ចឹងអ្នកណាអ្នកដឹកនាំអស់ពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានអ្នកណាជាដឹកមានអ្នកណាជាអ្នកដឹកនាំបាទឃើញគឺព្រះអនុនប្រាប់មកថា คือทอวิเนี่ยเคยเนี่ยคือทอวิเนี่ยได้เจเนี่ยดักเนาะเคยเนี่ยยังกูแต่สนับบานได้อะไรเนี่ยคือทอวิเนี่ยเจเนี่ยดักเนาะให้ทอวิเนี่ยนี่วิเนี่ยบานดอกไอ วินัยบานดอลเอวินัยใบดอลจะทอนี่บานดอลเอวินัยบานดอลวินัยใบดอลจะทอนี่บานดอลเอสุตตันตะใบดอลนึงเปรอะอะหิธัมมะใบดอลอี Phụ
sa prap sân tầng ấy. Anh chân nệ na đặc nón cứ thô nâng vị nệ. Anh chân chân bùa. Anh chân chân bùa nệ na để thua khổ. Vì khổ na để thua khổ. Anh chân tới tờ tu tì rôn là cam, tới tờ tu tuân là cam, tới tờ tu sầm đai nhà bát ni à bát nốt. Ta vì khổ na nè ao tờ bát nè. Tha khám yên nè nà ao tế cứ thô nâng ánh chì nè ao xóm đai nhà bát. Cứ nhỉ, thô vì nây nâng ánh để chì nè ao xóm đai nhà bát nè. À bát tại đó để dương này vén dương này vén dương ọt dục thọ vì này tha chia nè ao dương từ tu nơi tuân là cam ao dương từ tu nơi ca sầm đai nơi bát đệ ấy thế từ giữa khơi tha ni song và bình năng đặt tô ở tham ái với tôi tập đau tờ lơ xoan đâu vậy nhở? Nhớ mình sùng coi ta thọ vì nế đã tô thế tôi sùng coi ta vì khổ xoan tăng oan tăng ấy đã tô vô khâu đây khởi như khâu đáp toán khởi như đạo tự dương vô thọ mà sùng nay mà nó dễ mình tự tu ta thọ vì nay rồi bao giờ ông nâng anh để gặp dân ta dân nè thờ khâu dân nè về khâu dân nè gặp kề khâu việc tới thì Phật đạo mà lỡ bộ cuốn muối nè muối nè chân miên cầm nung cả lại đấy cầm nung cả lại đói ọt giữa thá thò vì nay nè anh để gặp thá nè anh khâu vô lên nè kêu thế chào tờ lơ nè để tha bậc ca nơi nhạt tế bậc ca tờ lơ xong để bậc ca nơi nhạt tế từ chào tờ lơ xong để ban bậc ca nơi tụ tỷ dạ cam vi cha tha lộc nâng ấy trên nè đã tổ chênh bì bì hìa mó trời cái chọc mọt bà đạo ấy. Thế nhỉ? Thế nhỉ? Vô lệ. Anh nâng cứ chứ, việc trời mà, việc mình mên thật tho vì nây nè đã tốt thế, tớ phát bao tớ lơ chùm nung xong nè để tha chia bà thiên nâng bậc ca nớ nhạt tệ tụ tỷ dịa cam bia cha cả đây nhạt tệ chả tất cả cam ở vi cha cái đấy nâng á tha chuyện nè nâng án chuyện đã chuyện nè đã tổ tổ về chấn trư mà cái chọc mọt của đạo thế nhỉ sắp bàn này trong này gì nữa sắp bàn này thế nhỉ anh nâng chân à nâng chân không phải thấy ta bất cứ thọ vị này sợ thế nhỉ. À, thế rồi, play lốt với chỗ bạc. Cách khóng chỗ bạc, bởi vệ này cả đây, buộc chỗ bạc kháng phụ một tôn cả đây, phụ một tôn phá nạ xa, phụ một tôn phá, ấy tầng ổn nâng. Hãy chỉ vì sao cứ chỗ bạc tầng ổn nâng sức tên nơi khóng, nóng rọt thá, thóm mẹ nổi. Hãy đo dơ mình vô cho bạn nâng chia tha rất thà thầm ở nơi cho bạn nâng ấy chỉ cô ca rồi bỏ bật tê chia nỉ mũi nỉ mũi nhưng từ vô khơi bộ cô nỉ bộ cô nó đã thà ở tổ ở cho chấn cốm nộm cái gì cho nó vô lấy cái con chả nỉ để riêng cho ngọt vô lấy cái chả vô lấy chả hay đó là trời cái chọn mà thằng ngày cái hiền này
hiện tha ao tiệt đấy phật hiện này anh chứng thâu vị nấy tới giờ mày tới khôi thằng ngõ nè tới khôi thằng ngõ cái nào vị nấy khôi thọ còn mình khôi cái nào thọ khôi vị nấy có khôi khôi tới thằng ngõ thế nhỉ chúng lực như gì gì những sợ bạn đấy này nâng để dưỡng sắc xá nữ thô rô bọc rẻ ấn mình dô nữ khăn ông ác nâng chứng trên nẹ cư viên chàng dô anh chàng chọn công nông chàng và ta biết thô vị này đừng ai để trên nẹ đã tô đã công hồ nâng ai hãy đã tô cùng họ nó đã tô cùng họ ở dạng mấy đam bấy ở dưới sát bó bó đi sát ta cả nà dưới sát bó đi sát dương tư bó bết bó thì bắt thô bó thì bắt cả đệ cả thì bó thô bó thô bó thì bắt cả đại xa miên thô bó bó đi sát bà ọt bó đi sát thế thô bó thì bắt cứ ọt ọt cả đệ thế nhỉ giờ mình vô khơi anh chẳng thể từ chia chọn cùng nôm pi vi ri khni anh chẳng thể cả na chọn cùng nôm pi vi ri anh ấy kia hậu ấy anh ấy kia hậu ấy hả thế dùng đơn ngay phía ba đơn ngay chọn cả na miền ca chọn cùng nôm khni anh chẳng thể sầm đây lơ khô cổ kia đã khía chẳng tới tòm mọt tòm co khía tới miền phụ miền khía chẳng ế ế ế chẳng tới anh nói kì hào ế mẹ kì hào ế mẹ kì hào tha sợ mụ tia trà ra tòn hà tụng pháp ở tết môn cái hai số mũ tia trà ra tân hà để miến về tình nghĩa chia phái pháp phi mình sao biệt tết môn đó mà đó nè dương ọt đăng ác cứ dương ọt đăng dương ọt vô chẳng thế vì chô tôi khăn ông bàn đầy toàn là hà nó vinh đỡ nó sao tôi chùm ra toàn là hà nó vinh đỡ ấy bởi toàn là hà chùm ra toàn là hà nâng ấy để chỉ nghe ai ấy nòm ai tất cả đấy nam ở tất cả thốt tham mây thế nhé miền tất cả tiền là tiền này họ thế nhé cứ khó sợ lại anh đứng mà chùm nứt đầu nè nhưng đất khinh lấy na nhưng chết cho sầm này chẳng thể tập bài tiền vô mà chùm nói mùi tiền là ngày cũng phụng tè cầm phong tới phò cơ kề nằm khné riêng bề à bị thòn na khnông bà rì chẹt tiếng phong buôn bà rì chẹt na bà rì chẹt tì mùi bề à nó rất thiệt cha nó lục phong mồ còn chết nó đã mọc rôm chẳng được khnông bà rì chẹt tì thì mùi nát nâng hôn nâng chết nâng miền chết mùa ấy khá sở rốc tâm ọ đòi sân khai nâng bài sập và màn đuông dạ bài sập buồn đuông được bồ đòi phước sạc đà nâng miền pi rồi mà phây mùi đuông ọ mà rồi mà phây mùi đuông nâng xong ọt tổ mà rồi đòi bư sạ đà nâng mà rồi mà phây mùi đuông chạy chia ca ma vạch trả
chạy chỉ rupa và chả ra chạy chỉ a rupa và chả ra chạy chỉ lô cột ta ra hay nơi khăn ông kama và chả ra cả đây rupa và chả ra cả đây vì chạy tới chia chia chiết về miền chiết chia a cổ sao về miền chiết chia cổ sao về miền chiết chia vị ba miền chiết chia kệ rí rí già nâng anh là ít là on ở dương riêng nà nâng ở dương khom prang tinh phong khom prang sốt phong nè kha khom prang tinh sốt tinh sốt dù dù tới rồi hốt đó cho lòng cái này phát lịch ổn. Rồi bị trả hơn về tới phát lịch ổn rồi liên tử bình. Mấy bì rương chê ta sắc máu khăn ông bà ở chai tì bì nâng có bì rà nô rốt thê chà nâng ọt miên dù mô bì nà tì nà đọ chênh tà bì bì rà thạc ạ thà nâng bà trái bế đó men tây lâu tây yếm bị than và ăn và bồng nam mau tê đó sang tranh tây bí bệ thà cả than và trái về đó nó còn là lỗi của mồ chết tam chết tới chết tới sắc tam chết tới sắc tam bây giờ sruol mơ bồ trái về đó bỏ ông trung sum đai nói bất tiệt khnề đại sum môn ta bất tiệt khnề na nâng nông chế tự sắc nâng miên ạ sao phê nạ miên sao phê nạ ế ế nâng chạy chia mô chạy tục cạ chạy chia tổ chạy tục cạ chạy chia xây mô lô tệ cạ ế ế chân chia nhiên sang phê dốt chia nhiên vứt phê dốt ai ai phóng trung xâm đại nơi khăn ông chê tật sật nâng giang nâng rùi tư có phóng cho bạch dục chất nơi khăn ông phá rạch hai tì mùi nâng chê tật sật nâng phá rạch hai tì phí nâng mò cho bạch chô khăn nê vì tật nẹ tật nôn chê xâm phá dục rồi có chia sân cả hại chất ni miên chê tự sắc phẩm man chê tự sắc ni cả nó không chất ban phẩm man phẩm man phẩm man phẩm man ô dường riêng nó cứ riêng đó tầng ở đó ngay thì hiện nay riêng rồi hết đó click off mong nè để không prang prang riêng nè hãy rồi hãy ban rồi hai bàn lợp dục chất tầng ó nâng chê tử sắc tầng ó nâng để xăm và dục nê đôi xăm và dục nâng xăng cả hát nê nâng ấy vô mò chọ bạch ở tới chỉ con thô nút đi môi đi môi đi môi đi môi nâng ạ ở tự đăng tranh tới chia ấy na ạ cổ xoá miên vật nế cổ xoá miên vật nế nâng hãy bán phẩm bài chinh chi thuy rợ vị thầy miên chạc khổ thuy rì vị thầy sao tạ thuy rì vị thầy nông khăn nông vị thầy môi nâng vì chạy tơ chia ạ tệ mà hôn ta rong chia mà hôn ta rong chia bà rất ta rõm chia ạ tệ bà rất ta rõm chia tệ tuông chú mùi nâng ô bà đệ xoan thị bà viên ấy thư thật ô ya ngay bà ông trông xâm lại nâng bà mô xâm lại nâng đó tình chân tới chạy chia vị thay chô khăn ông ta thô na để chia vị thay vị mốt chạy chân tới chia thò na để nơi nông thuê thò na để nơi nông cày thuê thò na để thuê cách ấy miền cách phẩm man đọc buồn cách chật ni chết ở sắc ni thuê cách đọc buồn
hai cái miền à cào cạch nhân tư tiết hồ nâng à hai bỏ ông bánh chay tư tiết tha à na chất na tư miền sợi chia vật thổ chia tí à sợi na miền sợi chia tí à sợi ê ê ô thuê phong vật thổ phong a à, rom phong ô chả hơn bê chê lá chọc á bê chả hơn bê nâng ạ cái này chất khai thôi nâng ai nâng cứ miên chất khai thôi khăn thôi hãy tình rong nâng ban trăm nâng hay nâng tin ta tới mà riêng đó là cái hỏi thú lý giả mục ổn liên cho ta hãy đó là phụ ông và chạp rương rụp mô tiết thả sông mốc sông mang khá nông rụp nâng mùi mô tiết rụp nâng chạy chứ phụ mang khá rông chìa bà sát tờ rụp chìa mà ha phú tờ rụp chìa cô chả rạ rụp chìa vi sĩ dễ rụp chìa phía vệ rụp ê ê na chìa vi ca rạ rụp ai na nó ô lệ khăn nạ rụp đó tên nhô tên chăm rồi hai ban phục ông và phục bài cho rụp nâng họ việc tư chí xây tiệt họ à rụp rụp ni ta miên lệ khăn nạ dạng mêch thuê cách dạng mêch ca rạ và cót dạng mêch ban phục ông vô rụp mô chùm bắt chô kia chùm này cháy thả à rụp và phân này cát ông bi cảm à rụp và bần này cát ông phi chất à rụp và bần nó cát ông phi ô tô à rụp và bần nụ tiết cát ông phi à à ha chọc bạch chô khía rụi hai bán bọn tiên tranh tới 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 chìa cầm mạch chìa cà la bạ chất tạch chìa cà la bạ ô tô chìa cà la bạ miên bần này miên bần nó à ha ra chìa cà la bạ miên bần na bần này hãy ban vua tổng ổ hòa nâng tình dây nâng khăn nông khăn nạ và đệ xoan thị tơ và các ban bà man và vọt tạ ca bà man chốc tệ ca bà man ê na bệ à rò hôn ca ban bà man sát ta ca bà man nẹ đệ khăn phu ở sát ả ba dập hù miên miên chật miên rụ miên bà man vì vô yu tơ cô tha ơi riêng tập bà mẹ chú đám ta chạy ô hai lâu riêng đi vui chú đám mấy cái nơi ta ọt chạy chẳng mơ chạy quên nhá chẳng cái hai ta mơ chạy quên ta mơ ta riêng đi một khơi lụt lo tình nát ta mơ chạy quên ta mẹ ơi nên ạ khai pi đến tới ta mẹ mẹ nếu khi chúng ta lại lợi vô màu chân ấy ná nâng tới tiết nơi tràn tiết nơi tràn tiết nơi tràn tiết nhưng mà dây bình nâng sanh nước bàn thật lấy sử dụng sĩ cái đây máu phỏ ổn trung xâm đánh ổn phí bó rã mạng bó rã mạng miếng bó mạng nâng chạm dân kia chết ta bỏ ra mặt muối chết ta sạch bỏ ra mặt muối rụt bỏ ra mặt muối nếp biến bỏ ra mặt biết ta bỏ ra mặt nâng ao từ lưu xô ta sập hiệu vẹn cứ xâm lại lời nâng ai ao từ ao này gì ta biết sập hiệu vẹn sập toán ơi từ lưu biết thật sắc hiệu vệ cứ bắt đầu từ lơ bò ra mặt buồn nâng ai còn bắt đầu từ lơ trọng na còn đang thấy còn tái ơi từ lưu biết thật sắc hiệu vệ cứ bắt đầu từ lơ bò ra mặt ừ.
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเปียถ่าทอได้พระองค์ตรงสมัยนั่นไงคือสมัยประกอบแต่ด้วยสเปียเวสอสโซนโตเตยอย่าเล่นเยอะนะเอาแต่ลือสเปียเวนั่นสมัยโยสอสโซนเตจ่าคลุนพ้องจ่าวัดทอระบอคลุนพ้อง อันนั้นเปลี่ยนนั่นเดี๋ยวยังเติร์จจำต่อต้องบอกอ่านนั่งพระดาวเติร์บอบอรมัตไทยเคยเนี้ยให้บอรมัตเป็นเมียนบุญนั่งเนี่ยบุญนั่งโดยโดยโดยโดยเชื่อพระองค์สมัยมาถ้าบุคคลหลงงงเข้าแต่ กันโตกันติงท่าโกนอันเมียนไม่เนี่ยคือแค่นี้ปนแต่ส่งไปแต่ครูนอันก็อดเมียนแต่โกนนุเมียนมาพินาโยเล่นจังอันนั้นเมียนเมียนรูปบ่มวนบ่อนสมัยจังอันนั้นจังอ่ะให้ยืนเราทั้งไงนะเวียนเมียน เวียนเมนโซนจากครูนนะคือจีอังเปล่าอีนั่นบ่จีอังไงเมียนจีอังเด้อให้บ่จีอังไงอาราหนึ่งบ่อังเด้อฮะอยู่เลยเนี่ยนะแต่อังไงแต่สักเปรี้ยวก็อังแต่สักเปรี้ยว Chỉ có bao hóa có anh nè chị hay anh mau anh sao không ai có anh vừa lên chứ anh nâng sư phía viện sọ sôn ta thế đấy vì chọc ta đòi anh chứ vừa hãy kể nà chọc ta đòi anh hãy anh nâng vì sọ bái vì thả anh nhé vì bạn ấy thế đó là phê chư nè vì nơi chọc thả anh chư đó là phê anh chư mua mau để ọt anh nâng hay anh nâng hay nâng hay vừa hãy đó là tao xa cái lúc lâu dưa ó bờ miền anh ấy lôi nó lôi này nè lôi anh hãy anh nhẹ đây lôi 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 này nè lôi lôi anh bán với anh khẩn thế nhỉ đó là khẩn tới bạc này nè anh nâng anh nhẹ bạc đừng là ta nâng thọ thọ bỏ hắn cứ hình chẳng nếu cùng đã có bàn tay mà vì mình tân ai phó cái biên tới giờ ta ta chết ta thôi ta về đó đó tại vì ai phó của nước bạn đằng khi dân ta mà đó nên là ngày lấy công ai tới na tới nó nhóm lời ông bị bỏ ra mặt đằng buồn thì có khiêm chân để gì phạm cả bịt mùi nè lấy bỏ ra mặt biên buồn chết ta bỏ ra mặt chết ta sắp bỏ ra mặt rup bò rò mát hay nâng nếp biên bò rò mát nâng nếp rô nâng khăn nông bò rò mát tiếng buồn nì bà chai chia sẽ chạm bàn bò mát khăn nông bò rò mát tiếng buồn nì chai chia sẽ chạm bàn bò mát nít nhóm chóng này dễ thật dương riêng là bị thông nên chết có tại bỏ ra mặt bạn buồn và nâng thà dương dùa lên nên mình toàn dùa tế dùa lên chứ mình toàn dùa kì xu mô ta mình ấy mình buồn hãy dương hãy prap và nâng dương thà dương chết ớt toàn chết tế vì con là chăm con tế dùa ớt toàn dùa tế dạ toàn vậy nhỉ chúng không bỏ ra mắt tình buồn đi bỏ ông xong đang chân chia sẻ chạy bỏ mặt chia sẻ chạy buồn dương chê chân tí đăng một hồ đó sẽ chạy buồn à ấy khá tục cơ sạch muối sử mụt tì dịa sạch muối nì rô tà sạch muối nến mẹ cơ sạch muối khá nhé bỏ ra mắt tiếng buồn đi bỏ ông bàn trái màu chia sẽ khởi đầy bếch
chạy tránh chế buồn trong này. Sẽ cái đây bịt mũi chỉ tốt. Sẽ cái đây bịt mũi hết năm ở cả tốt. Sẽ cái đây bịt mũi tì rồi luật tốt. Sẽ cái đây bịt mũi chia và đệ và tía từ cắn tí rồi luật tốt mũi. Ta dân ta vô chàng mày. Ní vi chanh ạt à. Ní vi chanh ạt à. Lời dân dây ta. Ta chung phố ta bỏ ăn sầm này. Lương Prinipin bỏ ra mắt dân lợi tục sân ta mà nó. Cái nhé. Càng dân đi dây ông phí bỏ ra mắt. Chết miên bài sát pram. Buồn đuông nơi khăn nông nâng chạy. Chánh chia bờ này dễ ông phi phùm chạy chánh chia buôn phùm cà mau vạch chả rạ phù muối rụ pa vạch chả rạ phù muối á rụ pa vạch chả rạ phù muối nâng lốt cấp tả rạ phù muối mê đại ớt chung phua chê tờ sắc bò rò mắt có trái chánh chia phùm an phà mạng. Có trái chanh chìa phu man phàm ạn. Có trái chanh chìa phu man buôn đội khả nề. Dốt. Cứ miên ca ma vạch chả rạ phu. Chê tờ sắc khăn ông ca ma vạch chả rạ phu có miên. Chê tờ sắc khăn ông rụp ba vạch chả rạ phu có miên. Chê tờ sắc đề nơi khăn ông rụp ba phu có miên. À rụp ba phu có ốc. Lốt có ta ra phúm có miền. Vô lấy nhớ. Thôi nhớ. Ở cho chồng phua rụ bò ra mặt. Chạy chân chìa phúm ban ba mạng. Nhớ. Ban phúm ấy khá. Cảm mà bà chả ra phúm. Rụp ba bạch trả phúm. Ngồi này cho ta hạ rụp ba mấy. Ở lâu rụp ba bò ra mặt chạy trên chìa phúm ba mạng. Phụ cơ bê cha chạy trên chìa phúm ba mạng. Mẹ. Sưu tập ban ba mạng. ฟองซ้ําฟองนรีภูมิมันบังเอียงเอียงมาน 3 ภูมิพลาบ้าน 2 ภูมิมื้อๆเดลดี 3 ภูมิบ้าน 3 ภูมิบ่นา 2 ภูมิอำม่อม tam pet miên đầm mùi. Rũ miên tập phùm ca ma và chả rạ phùm tại mùi. Tôi chỉ phùm nâng miên rũ có chỉ ca ma và chả rạ tại. Tôi chỉ prum nâng miên phân này cả đai cả đọc đầy nâng cư chiệt vì chiệt ca mà và chả rạ. Dù, nạp tỏ nên chứ. Nên ngay kì hãy ta skol ăn, kì dù ăn quýnh chả nạ. Kì mình còn là chăm và nâng kì hãy ta chạy thế, nâng toàn chạy thế. Nâng toàn dù, nâng toàn dù. Thế nhỉ? Lấy toàn ấy nạ. Lớp chấm chân su mùi tiền, nhấm su thả. Chôm búa sạch chạ tiền buồn ni. Tục cả sách, su mô thị dịa sách. Nì rô tờ sách, nâng mẹ kẹ sạch ni. Ta sạch, nông sạch chạ tiền buồn ni. Sạch chạ phân mán chia vọt đà. Số một thì dễ mồi. Pì chẳng mấy bò là. Để cứu pì chẳng mấy nè.
sai rí pi chẳng mê nè pi chấn khănông sạch chạ tặng bùn ní miền pi sạch chạ chiều vọt nà cái nào chiều vọt đó chết tục đây chết tục làm toàn nè ní ní chỗ à ta nè nè đăng chấn cứ chỗ vô thôi à ta làm toàn vậy chấn chấn chung búa tục cả sạch hay nâng số một thì dẹt sạch chạ ní cứ chia lô kì dễ hơi chia thô bà bích khăn ông bò nạ vô lên chẳng vô lên nơi khăn ông túc cơ sạch nì nơi khăn ông túc cơ sạch nì miên tê chết tê mùi nâng rư con miên chê tê sạch nạ miền chất phong miền miền tại chất đừng chế tờ sắc rứa có miền rụp rứa có ọt rụp miền rụp đàn nơi không tục sạch chắc sạp bài ba nắc lại nâng á chân nơi không tục sạch đó chất có miền chế tờ sắc có miền hay nâng rụp có miền dù bà nấy chứ hãy chung phô chất miền bà mang thùm tục sạch ấy chẳng buộc tục sạch ấy chết miền bà mạng phù miền bầy phù ọt ấy ọt lô có trạc phù dô ba đây ọt nâng ngay kì đăng chân lý kì ni thầy dô à dô lên chẳng nè ọt miền lô có trạc tê chẳng buộc tục sạch nè bởi nì dì ông bí chết miền tạ bầy phù tê cứ kà mà và chả rạc phù rupa vajra phum hay nâng á rupa vajra phum nắp tón nắp tón ở cho chung pua rương sư mút tì dịa sạch sư mút tì dịa sạch ni miên chết đại ọt mẹ sư mút tì dịa sạch ni miên chết đại ọt miên chết ấy mẹ anh ấy chết con tay số một thì sạch ông thọ bàn đó này hãy lốp hết chi chết để ở hả lốp hết chi chết để ở ý lốp hết hai chi chết để sát ấy cho lô tệ cả nó ban đòn đoàn ấy ban đòn ấy miền lô phe miền tịch thế miền nè anh đang chơi tờ sạch bây giờ anh đang lô phe chơi chơi tờ sạch ta tạm đón mai tan về nhé nè chúng nơi khăn nông sự mút tự dịa nâng sự mút tự dịa sạch chạy nâng cư chế chê tự sạc miền tự mũi cư lỗ lỗ phẹ nạp toàn nế lấy chung cơ ná ọt ra vào chỗ lệ vì mà nơi khăn nông bụi chết à khăn nông bụi chết à vì nơi khăn nông tục sạch chứ lùm nhá lỡ vào phần nắng ấy ná trong nhóm lỡ vô tập pi mòn dễ thế ná tục có sách nâng sự mốt thì dễ sạch nhì ảnh đi xong khán à xong khán để ta đăng à ta chê tờ sách nơi khăn nông tục có sách nơi khăn nông tục có sách miền chết miền chê tờ sách miền rù dốn giúp chân su thả túc cả sách để miên chê tờ sắc nở khăn ông nâng ta chê tờ sắc nở khăn ông nâng miên phanh nhà chê tờ sắc đại ọt miên phanh nhà chê tờ sắc đại ọt miên trời miên vĩ tạc cả chê tờ sắc đại ọt
miên vị ra tệ chế ta sắc đại ọt. Miên vị ra dịa chế ta sắc đại ọt. Miên sự tệ chế ta sắc đại ọt. Miên ê cả cả ta chết chế ta sắc đại ọt. Miên ta chế ta sắc đại nơi khăn ông túc cả sạch cứ bánh nhá vị ta cả vị ra tệ vị ra dịa sự tệ hay nâng ê cả cả ta chết nâng sẽ chia sẻ mà thị nâng á ác hâu tha chia à rây dơ mẹ bà có tại ông thầm bây bà ca bàn đại ọ ní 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 át á nè ní át á để nơi không tục ở sách nó vừa miền chết miền chê tờ sách miền rù có bằng tay sẵn khăn cứ dân lịch trong rô chê tờ sách hãy chế tờ sách năng chung phua bánh nhá vì ai miên đá tu chế sa ma tự thể mê nế chung phua huy tất cả vì đá tu chế sa ma sang cập bà vì ở tế vì đá tu chế sa ma vì chá sa ma cầm hoàn tá sa ma a chi vệ mê nế vì ở dễ vì ai đá tu chế sa ma vì dễ mẹ sật tế vì ai đá tu chế sa ma sật tế ê cạ cạ ta chê tờ sắc về đại tú chế sàm má sạm mà thị tái trong trang xua chê tờ sắc để bẩm man mênh bẩm bay mênh ní để miên được không tục có sạch ní ta ác đại tú chế à rây giờ mẹ và có để ông bẩm bay bỏ cá bán đại rư ọ bán đấy với con chá con chuông chá bán đấy ông yên bán đại ọt bóng phá la bàn đại ọt cái máy tha tam cái này hả là khi mà vô đoàn thiện đó ngài chấm chỗ chất tôi vô là tôi vô là họt chấm mới đất chấm buôn là không tốt của sạch ní vì sống khăn về trong chê tờ sạch này anh ạ. Vì miền bằng nhá, vì miền vị tạ cá, vì miền vị tạ tệ với nó. Vì miền vị tạ dĩa, vì miền sự tệ, vì miền ế cả cả tà chê tờ sạch. Mình chẳng. Hãy bầm bầy nâng, bỏ ông tôi xong đây, chia sở mà tệ thế, sở mà sang cọc bác, Soma vía chá, soma kaman ta, soma aji vía, soma vía yi vía, soma sute, soma sa ma thi, mê nê. Hãy chung chung su ta, ta áp bầm bay chết ở sắc đệ rọc, mênh nè không tục ở sạch ní. Ác đà tu chia à rây yi mẹ phô khóp đòi ong bầm bay pra ca ban đài rư ọt. Ọt bán nê ra đi. Mì bàn ọt mông bàn ọt đơ lý bồ nà ông huấn hà rí ọt ai đa tu chia a rê yô mẹ phô khó đại ông bàm bày phô rọc ca tệ ní ca dô à dô cô nà pro về nơi không chừng nào chìa tục pro rồi ông chặt chìa tục hời gió lấy con chả cái đằng này chân dân ta đang ăn thà chết từ sắc phẩm bay nâng xôm bay tệ đôi chia à rây giờ mẹ có bàn tay ọt ai đã tua chia à rây giờ mẹ bàn tệ nè cứu chạp bàn đấy ọt. Tại bờ sân chìa viên mình ai đa tu chìa à rê dưới miệng bà có thể ông thầm bây bà cả bàn tệ. Tại vì ai đa tu chìa bóng bàn đại ọt. Dớ. Đa tu chìa bóng ca ma và chờ rạ bàn đại ọt. Đa tu chìa bóng rú ba và chờ rạ bàn đại ọt. Đa tu chìa bóng rú ba và chờ rạ bàn đại ọt. Tại
Đa tu chia à rơi dư mẹ bà có đại ông bà bây bà cá cứ ọt bàn. Ní cứ cá dù à. Nghĩ rin áp thông trâu dù cái lại này. Mên chạy con là chăm thạc luôn ai chạy bà này. Ní trâu dù à chân. Dù đã tu chi ở đây giờ mẹ bà có đợi ông phạm bây bà cá ọt bàn tế. Vì bà rốt vì nơi nơi khá nóng tốt khá sai. Dù lên nhớ. Vì chưa tôi không tốt khá sai. Tôi này anh miên chê tự sắc nâng ca ruông chú mùi nâng bọn bọc hết na. Cả đói bọc hết na. Có ọt ác hai tha chi ở đây giờ mẹ bà có đợi ông phạm bây bà cá bàn tế. Dù lên nhớ cứu. Cứ này anh nơi chú mô tha chi tốt. Cả nơi dịch tốt. Vì nơi khăn ông vọt đạc. Mẹ nên nơi cửu. Hai. À tiên bọn bay nâng. Xét tới chìa hai. Để cạt máu ông phí sơ mốt tế. Dễ tầng ngọ. Dô. Dô lấy bà. Dô lấy cho bà nâng dô lấy. Vậy nhẹ. Chẳng à bọn bay ní. À bọn bay ní. Phí sa ma sam put. Mình tra đăng áp bấm bay nâng cao đẹp. Có con tay về cao đẹp đa tu chìa bọn. Chìa ca ma và chìa ra và đa tu chìa bọn. Rupa và chìa ra chìa chiên tớ. Vì đa tu chìa bọn á rup. Á rup và chiên chẳng tớ. Nói nè cổ. Ốc ác hào tha chìa. À rây dự mẹ và có đợi ông bấm bay bó. Ca bàn tê. Vì bố việt hết nơi khăn nông tốt khá sạch. Cứ chỉ thó để nơi khăn nông vót khá. Đập. Bà. Xong bây tới bằng nhà nâng ái chú mô tia sở ma tệ thầy cả đáo. Có việc nơi khăn nông tốt khá sạch. Mình ác mọc chí à rơi dự miệng và có để ông bằng bấy và các bạn tệ. Ní trâu vô áp dạng nợ. Nó nè bỏ. Thế vậy. Bằng nhà nó chỉ tu sơ ma tệ thề. Có bằng ta. Biết thật lệ cho tôi khăn ông tốt khá sạch. Biết thật lệ cho tôi khăn ông vọt đạc. Ất mê nè vừa cố vừa chờ. Ất mê nè. Anh chân tốt khá sạch. Pi nâng sơ ma tệ thề. Cứ nhớ, bởi vô át nó mà mau ngà lá, át cổp á. Mà lấy đó mau ngà. Cứ nhớ. Hả? Ồ, mau bị dư, mau dư đấy. Ồ, kỳ thừa lâu mà. Viên lại đâu viên chứ. Ơ, nâng to tới tiệt. Nè, to tiệt. Ở lấy, sẽ chạc pi nâng sát bàn ấy bà năng. Át bàn trâm bà năng ạ. Tôi chia... Bạn nhà nâng ấy đâu chị ở đây giữ mẹ cả đời. Có phần tay mình ăn hai ưu thái chị ở đây giữ mẹ. Phật có đồ ông phạm bây phạm cả tế. Máu ông phí vì chị tục khả sạch. Cả nà vì chị tục khả sạch. Cả nà vì chị tục khả sạch. Tục khả sạch đôi áp tha mệt. Thưa nhé. Bây lạc nạ thảo. Tục khả sạch đôi áp tha mệt. Xong cả ta thảo. Túc cả sách đầy áp tha mệt. Thưa nhé, đây có hai đây. Đây có hai rô riêng. Túc cả sách đầy áp tha mệt. Vị bạ ra nà mặt thảo. Prai phù chiên này. Mình ạ chìa ạ rê dư mẹ bà có đỡ ông trăm bày trọt cả bàn tệ. Dù anh ấy cứ nó sạch thẳng đàm phì nâng trâu dô áp bà phân nâng nè cổ. Nè rin áp bì thóm trâu dô. Đôi khâm thang chẳng. Nơi khăn nông tốt cả sạch nâng. Chia ca ma bà chả rạ có mía. Rupa bà chả rạ có mía. Rupa bà chả rạ có mía. Dô lên chẳng. Ê kà nà dương dô khâu phì bà ông. Mình này ta dựng mùl phở bốt đế. Cả hai. Vô lên nhờ. Ở đây. Vô bàn này ná.
lấy chỗ pi chong ạ chỗ mẹ cái sách nâng ni ero ta sang chỗ là ấy cho chồng bố mẹ cái sang ni ông thọ ban đó là ấy mẹ có khó đạo ông bà bay bà cả ấy mẹ có khó đạo ông bà bay bà cả đi ban mò bì nà นั่นไงนั่นไงเนี่ยขย่มถลอกพระองค์ทั้งหลายคืออริยเมตประกอบด้วยองค์ 8 ta ở đây về mẹ và con ông bà bay bà cát để chơi mẹ cả sạch ní ta ban màu pi nà nâng chăm sum đại hai con té ăn mùi tiệt ban màu pi nà mình ban màu pi nè bà để bà để anh chăng bỏ ăn miền phía xa mà xăm put đi nè nà phật để bà ban đây บ่อาจมีพระสัมมาสัมพุทธตรัสดังเตมีเนียประติบัติอะไรอยู่เมียนั้นบานได้อ้อจังอะไรอยู่เมียประกอบด้วยองค์ 8 บ้านอะไรยิเมประกอบด้วยองค์ 8 ประการក្រោយត្រង់កន្លែងណាមែនហ៎គឺអរិយមេប្រកបដោយអង្គ 8 ប្រការនេះក្រោយអំពីព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងមក ក្នុង49 บูนថ្ងៃក្រោយអំពីព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងណានៅត្រង់រាជបល្ល័ង្ករតនបល្ល័ង្គមួយសប្តាហ៍នៅត្រង់អនិមិសកៈចេតិយមួយសប្តាហ៍នៅត្រង់ទីចង្ក្រមមួយសប្តាហ៍ នៅត្រង់ខេរៈរតនចេតិយមួយសប្តាហ៍នៅត្រង់និក្រោតមួយសប្តាហ៍នៅត្រង់មុច្ចលិនមួយសប្តាហ៍នៅត្រង់រាជយតនចេតិយមួយសប្តាហ៍ ទាំងអស់ផងមកប្រាំពីរសប្តាហ៍មែនទេក្នុងប្រាំពីរសប្តាហ៍នឹងមានតែខិរិយរតនចេតិយនៅទឹកពេលយប់នៃដើមព្រះពោធិព្រឹកព្រះអង្គអត់ដែលអត់បានពិចារណាទេព្រះអង្គទ្រង់សំដែងព្រះអង្គទ្រង់ពិចារណានៅមហាបឋមសុតតមដង តែនៅមហាសថាន 6 ទៀតគឺព្រះអង្គទ្រង់ឆ្លឹកឆ្លីរឿងបដិច្ចសមុប្បាទដោយអនុលោមនិងបដិលោមដើម្បីស្វែងរកនៅមគ្គសច្ចដែលជាផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានយល់បាន อะไรเยเมประกอบด้วยองค์ 8 ประการนั้นพระองค์บานฉลิกฉลีในตรัง 7 สัปดาห์ 9 สัปดาห์นะ 7 สัปดาห์นั่นน่ะ 6 สัปดาห์นั่นน่ะยอลเล่นจังสัปดาห์นี้ก็จะอดมีเตตินอยู่ในตกกสัจจ์นะตกกสัจจ์นั้นสมุทัยสัจจ์อันนั้นดัดเรื่องวาดดา
Tại đó là khăn ông thần nạ đại bộ ông chí bí sá ma sám phút. Bộ ông bạn đó là bí nếp bí này mình chá. Chân bộ ông trời mọ đất nôm sát lô đâm bây tư căn bí nếp bí. Tới đất nôm tam nà. Bạn bộ ông xoay như ruột lâu đâm bây tư căn bí nếp bí nè. Hay ruột lâu nâng. Một trình chung nơi bạc đế chá sư mụ bạc. Đòi á nụ lâu nâng bạc đế lâu. Bạn chân chia. À, ở đây dì mẹ phụ có đời ấn phạm bày phạm cả khởi. Dù bạn phụ ấn đăng ta ô chân miên tay ở đây dì mẹ phụ có đời ấn phạm bày phạm cả mùi quốc nâng ta phạm bày phạm nạn. Để chia đồng ná từ cánh bệnh nếp biển. Cảo vì nút bạn phụ ấn chấp phạm mơ đăng bày xâm đánh thô tế sná pro đó sát. Lộ bước rõ ấn rút lâu khơi nhờ. Vô lên chá. Nên dừng riêng đừng cho bà lo ôi tích bà con chân nè. Mên cần tê riêng của Phút Asasana. Sống chú mẹ phò trong phố tớ đó mẹ đá bây đá. Mên riêng trâm chết tớ bà phân đăng tê. Thế nhé. Dừng riêng ôi tớ đừng bà con phải chia nơi khăn ông của Phút Asasana. Thế nhỉ? Phụng mũi sát bạc đá đây bạc trao ông bí bóng trông ra đấng. Phụ ông dốt bạc đất chạy xuống bạc. Chỉ mũ lực than đầm bấy. Sau vài như ruột nơi lâu tự cắn bệnh nếp biển. Bí bước bệnh ông bán khơn bệnh nếp biển hơi. Chắc đất nôm sát lốt tự tam lâu ná để tự cắn bệnh nếp biển. Bán phụ ông ruột khơn. À rây dư mẹ và có đời ông phạm bây phạm cả ní ai. Họ miên tiện tinh chú mùi nâng tốt cơ sạch. Họ miên tiện tinh chú mùi nâng sơ mút tí dễ sạch tệ. Cứ tiện tinh chú mùi nâng ca đại phạm ông xong nơ ba rõ mấy buôn à xong hay mùi sạch cắp ban chế phê xa mạ xa mốt. Hay nâng phạm ông trông bị cha rõ ná nơ thọ. Rồi ông phí bảo ông trông trả đáng. Bạn khơi nơi ở đây dự mẹ bảo có đời ông phạm bày bảo cả. Để chia đầm ná từ đó bệnh nếp biển. Khơi nạch chân bị tục ấy nữa rồi. Khơi nạch ấy. Dù lên chân dù là. Ní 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 tư ấy đang chân. Hay ở đây dự mẹ bảo có đời ông phạm bày bảo cả nên. Cứ miên từ mùi cốt tê. Ốt miên từ dù ấy đợt tê nà mò. Chúng nụ thật tư căn phê nê phiên ở miền tế. Đáp đó. Tức tư dương dụ bông dụ thả ớt tức đo phê nê phiên đá. Mùa phê rô đi ca sọt sạc. Vì phụ rô nâng vừa rọt chô tức không tục sạc tới nè cổ. Tức tư dụ thả ca chùm ra anh chiên. Thả tức đo phê nê phiên. Nâng không tục khá sạc tá. Rứt con nên nha chùm ra anh nâng á rụ vừa chiên. Nâng không tục khá. Sao ta dân gì khi nè mình rủi hại nè nè cổ. Tại chung phố ả rây dì mẹ bà có đoàn phạm bày bà cá. Bà ông rô khớt đòi khuôn ai. Đòi bà ông ai. Đòi lớp dốt. Bà đếch chạy xuống bố bác. Tiên ạ nụ lão. Tiên bạc đệ lão. Mọc trình trung tên bà đỏ. Anh đang có tháp bàn tôi có bây giờ. Cá bị cha ra nà nơi bà đây chạy sụ bàn thì anh bàn đăng thạc. Mũi chia sụ mút thì dễ về rẻ. Mũi chia nị rổ về rẻ. Vì miền cà rổ lột á. Bà đây chạy sụ bàn tầng phì ní. Bằng hai ông phí cà cá đăng cá rổ lột. Cơ nhỉ. Ta cà cá đăng cá rổ lột. Trên vì cá một căn cá rồi lột. Thôi mấy bạn một đoàn cá rồi lột bạn. Bạn bảo ông xoay rốt khớt. À rấy dế. Mẹ bảo có đời ông phạm bày bảo cá. Đáp bán thế. Sao bán thế nè cửu. Ní để dân dùl áp. Dùl áp nâng ạ. Chân à rấy dế mẹ bảo có đời ông phạm bày bảo cá ní. Bảo sân chế bảo ông mẹ rốt khớt. Trời ông phí bảo ông bàn trả đằng hơi. Nó bảo cung chả. Bà sân chì dứt bác khom prang prang thư tam bà ong tế. Tại thọt
thọ từng lai chỉ song cả ta thọ cả lần ông bị bệnh cháy thọ ở cả ở đây dự biết và có ông bạn ấy bạc cả đòi xoay bờ ngọt bàn đại ở khởi nhé cầm ở mà vô bẹ thà ở thọ cả lần bị bệnh cháy ta ở đây dự biết và có ông bạn ấy bạc cả cùng ta cả thế biết rồi thọ cả lần bị bệnh cháy bẹ đi ở trời thế nạp toàn nạp toàn khởi nhé bà sân chỉ bà ông ọt miên bàn trạc đăng chỉ bà sà mà sàm bột tế bà ông ọt miên lực chơ lì bà ông bà khơi nơi bà đây chạy sư hụt mát đòi sư mụt tì dễ về rẻ miên cá cá mên ế cá cá cứ dễ tổ cá cá chỉ vọt vọt đạc hãy bà ông khơi miên cá rô luật chê ni rô tàu vẻ về rẻ chẳng bàn bà ông khơi thật chẳng miên cá rô luật để tả mẹ nè, chân vọt đạc ní miên ca rồi luật ta. Vô lên chẳng, áo tục ní miên ca rồi luật ta. Chân ca để thơ đầm ná bi tục một căn ca rồi luật tục. Ca thơ đầm ná bi vọt đạc một căn ca rồi luật nơi vọt đạc. Ta đầm ná nâng đầm ná đòi ế. Bán chế bà ông bị chà ra ná tức khớ à rê dế mẹ bà có đòi ông pram bay pro ca đi ảnh bán chia bởi ông trung xâm đánh à rây dùm miệng pro cốc ông pháp ấy pro ca tại mũi cốt nghĩa ná ai tại hiên dược à vây đọt tây chia cổ xoal cả đó ai tại khá hâu ông bí à rây dùm miệng pro cốc ông pram bay pro ca mà pro ca thật tự tự đoàn bình nếp biến tay rồi luật tục đại nghĩa nâng cư mua pro bốt đi ca đòi pinh tùng hưng tên mà đỏ nè mê đê ọt bác gương chả áo tên nền e na hiên vô cổ sơ để kra ông phí à rê dì miệng và có đòi ông phạm bây bác ca tha tật căn ti rồi luật tục nè và có chìa mua bác bốt đế cả hai công cho rất lòng vô vô bác đại ọt nè kìa ni ni để bị đợt đợt hay ở đây gì mẹ bậc cả ở đây gì mẹ bậc có đời ông phạm bay bậc cả ni mình men rong trăm cái bí bát chạy tê mình men đôi song cả tạ thọ tê song cả tạ thọ dương mình chọn còn miên và chạy còn trở cả đời bởi dương dương ra thay dương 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 ở trong bàn này cho bà sân chỉ cam bình nhang ở này cả nó dương ở trong bàn này ọt bàn vô là à khăn dương trong bàn này ọt tại bộ miên là phải chạy khăn cả bàn này ọt tại ở đây dương miễn cứ ọt bàn tại này anh ọt không prăng bỏ sâu ai như rô đòi xa ca sai cúp chủ ngôi nơi bỏ ọt tế này anh không prăng bỏ màn cao chiết cả đòi có ọt bạn ở đây giữa miệng và có được ăn phần bày và cả đại đáp toàn đấy miền này khá kỳ tha dòng tên đi dòng tình đầy túc xâm rạp cùi bê đẹp ông bê đẹp biển nó vừa miền là hô đó đã thôn nâng mà tiết đó cái tình đầy túc xâm rạp bê đẹp ông bê đẹp biển đòi đẹp biển là thiệt á vì miền cái lại anh cùi miền cái lại anh cùi anh nâng bàn thả ô khơi thả ô giang ai ô giang ai nâng vừa rồi hốt đọt bàn nâng á nè cổ nâng hốt đọt bàn nâng có bàn tay sẽ cái đây bích bà ông trung đất non dương đam bay tệ từ cánh bế nếp biển à sáy à rễ dế mẹ bà có đợi ông bàm bay bà cả à đây như mẹ bà con ông bà bay bởi dưỡng ớt thăm prăng sai cốt chung mùi nè bà ông tê dứa ớt sai cốt mùi bà ông cả đẹp sai cốt chung mùi nè bà ông trâm trời hai tế ớt đai sạch đạp thò tê à đây như mẹ cả đẹp khơi nhé sai cốt chung mùi nè bà ông sạch đạp thò bà ông hai con vận thái con đai sạch đạp tế ớt miên rô vô prong prayat đòi ca sạch đạp tê ban a rê dư mẹ đẹp hai bật sai cốt của ông hai hai
Châu tầng côi chết hơi sẽ đập thò bàn hơi ọt chong chăm tê bàn ở đây với mẹ đẻ ọt nơi tỏ ọt tiệt đắt tốt ọt ai mà dù mà nơi dê ta thò ở đây với mẹ bà có đoàn bà bây bà cá cá đoàn bì bà chai đê ngày ni mình cá chết đi mình cá con ta chết nà cá nên nâng dê vô thu bùa đê ọt trời tự tâm bà ọt rồi bà bà ọt tê đắt tốt sự đáp thò hay chọn chăm hay bắt vô áp tê ở đây gì mẹ bắt có đoàn phẩm bây bắt cá cá đẻ nếu đã ọt tiệt còn nó ọt vô lắm ọt vô nếu áp ọt vô nếu chân chân nhẹ nè vô đấy hay hay cả nà vô nếu áp vô nếu chân chân nhẹ hay ta chô chất ca vô nâng ấy tờ vô không ca pinh chất chô chất đẻ ọt bà ớt chô chết tê con là ban mà vô tê à đây giờ mẹ có ớt cả tiệt bà vô hai chô chết khăn ông ca để ban vô hai ớt miên chăn tiệt tê chăn tiệt đó ớt miên chăn tiệt tê à đây giờ mẹ có ớt cả tiệt bà chú mới bà ông hai snap thô rồi bà ông hai chôn chăm hai vô nợ ớt hai เรียกเรียกยวลក្នុងอัตนึงให้มีฉันติให้บ่อัปเจียมติดบ้านอะไรเยอะแม่เด้อออดติดเคยเนี่ยนี่อะไรเยอะแม่ประกอบด้วยองค์พระ8ประการนักตอนเคยเนี่ยเคยเนี่ยเคยทอนั้นคือจริงๆน่ะเด้อเรื่องมันจังพวกจ๊ะ miền chăn tệ hai bỏ ớt prân phí diêm tế nơi tệ ớt cả ở đây dưới miệng của cậu đó ông phạm bây bỏ cả to tệ miền chăn tệ hai hãy prân prân phí diêm bàn tớ miền ở đây dưới miệng của cậu đó ông phạm bây bỏ cả để chia vị phát sân ná để bỏ prân tế đàm bấy mẹ cười nhé khởi nhớ tình rộm nâng bán á kì prân á rộm bán á mên dương chú bà bút ở sát sá chnam ni hư ta nó chnam ni hư ta nó hãy bán ta rùa ra dưới mẹ bà có đó ông phạm bây bà cả nữa prong ta prong ta ọt ta ní sĩ kê đây bếch đại phá ông trung bán xóm xóm tài vô bán đấy nè cổ chẳng à ra dưới mẹ bà có đó ông phạm bây bà cả dương mơ mơ miền tiện tình nâng rương tư thơ ni tư thơ nu tư ấy ấy đệ cứ sẽ đạp bờ tiện tình nâng rương ca sẽ cố bỏ ông ta bịt bỏ quả đệ ọ anh lấy bỏ ông cùng nơi nè hai miếng mang ta sẽ cố nâng kịch lãnh và tài bế đọ đệ ọ cứ tết nha nè ọt đá lên nè sốc chất tinh và tài đặt tua ai mơ cứ ọt mơ lên nè thế nhỉ sốc chất tinh và tay về đó đắt tù và cây lâu con tay ơi mơ cứ ọt ọt mơ hay bà ọt mơ để đâm thập ông trung sốc này tham mệnh này thế nhỉ hay lâu vô tay mơ bà lâu che lâu pro thì bắt ra xong rạch miệng pho tới dưỡng xong rạch tam đấy hả dưỡng xong rạch tam đấy để dưỡng niệm tinh và tay về đó xong rạch tam đấy thế nhỉ ông xong này tha áp ta hê อัตตนาเนธาខ្លួនទីពឹងរបស់ខ្លួនមិនមានអ្នកដតីជាទីពឹងឡើយយើងទិញប្រត្រៃបិដកឲ្យភិក្ខុលោកលោករៀនសិក្សារៀនសូត្រលោកប្រោតឲ្យបានសម្រេចអ្នកផលមិនយើងបានអរិយអរិយមគ្រប់ដោយអង្គ8ប្រការបានសោតថាបតិផលដែរអត់ទេព្រោះយើងខ្ជិលទេនៅក្នុងខ្ជិលរបស់ ដល់ដែរយល់នេះយើងត្រូវឲ្យដឹងសិក្សានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាឲ្យត្រូវដឹងឲ្យពិតប្រាកដកុំជឿគេព្រះសាត្រូវរៀនជាមួយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយល់ត្រូវស្ដាប់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអ្នកដតីមិនមែនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេយើងជឿយើងចាំតែប៉ុណ្្នឹងទៅហើយហ្នឹងណា
Sôm a nô mô tệ ni. Sa thu sa thu sa thu. Tô anna đại khyom prekarona thơ oi priang plot hai khnong prepona pretho pretong. Prasang chia mạch cha ọt nâu tô nô. Ít tiếng vô bó nhắn mía ta phê tô năng nhía trái năng hòn tô sô kê ta. Khá bà ta chê nê tô khá bà yá bà ta chê nê phía yá sao ká bà ta. Yang kang jiko sala kamang kata pang kereyang mea mea kayen na vye cha mea na sa tika se sokatang. Katang konya palang mai hang sa pe pia ki pavan to te ye tang katang sobiti tang ten nang. Gần thua nơ vệ tơ yong sa pê lô kâm hê yê sa ta chi vãn ta hà ra hê tô ká mà nói nhăng. Nơ pê nơ sê vê nô y tiang pha chê yô hô tô sô mô tê nia. Chân nhìn dùng prasê kum chê chú kì hê sê tò tiền.